بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Raporte par Hanzala radiallahu anhu, ser frer, kot li dir, لقيت مع أبي بكر رضي الله عنه. Mo'nn zwenn Abu Bakr radiallahu anhu. Vedir selwi ki pe raport nou sa hadith la, limem lapersonn konserne dan hadith la. An dot mo, pa pou ena erer. Nou pa dir bann lezot fer erer, me li vinn plis mwayin de kominikasion kan lapersonn ki konserne, limem li raport evennman la. Li dir, Abu Bakr radiallahu anhu vinn avek mwa, dir mwa koumsa, كيف أصبحت؟ Kouma to santi twa? Li get li, dir li, نافق حنظلة. Li dir li, Hanzala inn vinn enn ipokrit. Hanzala radiallahu anhu, enn sahaba, parmi bann ki ti pe ekrir Koran. Dan kat sahaba ki ekrir Koran, li enn ladan li. Donk, letan mo tann dir li enn ladan, mo'nn fini kone ki vedir li enn Quraysh, li parmi bann zenn, pou li'nn ekrir Koran, li'nn temwagn evennman depi dan Makka pou vinn ziska dan Madina. Li, li pe dir, mo santi mwa ipokrit. Abu Bakr radiallahu anhu, Subhanallah, ki'nn ariv twa? Li dir li, لما كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم, li dir kan nou avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li koz الجنة والنار، رأيناه بالعين. Li dir, letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam explik nou Jannat, explik nou lanfer, on dire koumadir nou trouv sa devan nou. Li dir, me selman, لما خاصمنا الأزواج والأولاد. Li dir, me selman letan nou retourn lakaz, nou zwenn nou bann madam, nou zwenn nou bann zanfan, li dir, nou bliye tou. Li dir, nou bliye tou. Abu Bakr radiallahu anhu get li, dir li, be mwa osi parey. Abu Bakr. وما أدراك ما أبو بكر. Kisannla ki bizin aster al dekrir li Abu Bakr radiallahu anhu, se kisannla? Sa personn la dir, be nou isi parey, nou dan sa sitiasion la la. Li dir, nou al get Leprofet alor, nou al get Leprofet. Li al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv zot pe vini, ki'nn arive? Hanzala redir li, nafaqa Hanzala. Li dir, mo santi mo vinn enn ipokrit. Abe, Leprofet kone kan li pe resit verse ki'nn desann lor li, Hanzala ki akote ar li pe ekrir sa la. Li akote ar li pe ekrir. Vedir so atase de pres. Sa ki pe vinn ar li pe dir li, mo santi mwa ipokrit anver ou. Li dir, ki'nn ariv twa? Li dir, ya Rasoulallah, kan ou explik nou jannat, lanfer, kan nou koz avek ou, nou trouv zot divan nou. Li dir, ya Rasoulallah, kouma nou retourn lakaz, kouma nou kotway madam, zanfan, travay, ya Rasoulallah, nou bliye tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, o Hanzala, law, si, law se enn si ki zame pou arive, hein? Lakoz sa kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal," si nou ti desann sa Qur'an la lor enn montagn, enn si ki zame arive sa. Vedir pa fatig ou, Qur'an la zame ti pou desann lor montagn. Me zis pou reflesi sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, si to ti res kouma to ete kan to avek mwa, pandan kan to'nn zwenn to madam, to bann zanfan dan lakaz, bann anz ti pou desann, ti pou vinn donn twa lame. Ki li swa lor sime kot zot trouv twa, anz donn twa lame, mem ziska lor to lili, anz ti pou donn twa lame. Si to iman ti sa daraja ki, kan to ti ansam avek mwa la. Walakin, me selman, sara, sara, li dir sa trwa fwa. Me selman, enn moman, enn moman, enn moman. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Hadith la, ser frer, kan nou repran li dan lefon aster, parmi bann kiksoz ki fini atir nou, se get ki bann ki pe koze pe santi zot ipokrit. Me la nou bizin dekrir ipokrit se kwa? Ipokrit se pa sa dimoun ki'nn koz ar mwa, answit li kone mo pa bien ek lot la la, li koz ar li, dan travay li'nn koz ar mwa, dan mes li pa koz ar mwa. Se enn ipokrit sa, mo dir sa non. Kan nou koz lipokrizi, nou pe koz konsernan so krwayans. An dot mo, li kasiet so vre krwayans, li pa kontan al ek so profet, me selman li fer aparet. Lakoz samem nou apel li nifaq. Nafaqa, ou dir depanse. Nafaq vedir enn tinel dan langaz arab, enn tinel. Kifer apel li tinel? Ou trouv tinel ou? Pa ti pou apel li tinel, ti pou apel li pasrel. Apel li tinel lakoz ou pa trouv li. Dan langaz arab, nou servi sa mo la mem, nafaqa. An dot mo, enn ipokrit, ou pa pou konn li osi lontan ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer konn li. Ou pa pou konn li ou. Sa frayer la, ser frer, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn avek so bann konpagnon, li dir zot, yer swar, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel mwa nom bann ipokrit. E mo'nn dir sa avek Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, li ti enn sahaba ki konn tou bann sekre Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Tou so bann sekre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zis dir li, mo'nn revel bann nom la avek Hudhayfa. Ok, li fini, li'nn ale. Hudhayfa radiyallahu anhu pe ale, enn lame poz lor so zepol. O Hudhayfa, ena mo nom ladan? Letan li vire, li gete, li trouv Omar radiyallahu anhu pe poz li kestion si pena so nom dan sa lalis la. O Omar, twa to pe per, to enn ipokrit. Enn sel li ki dan kat lokazion li koze, ayat Koran desann, dir li ena rezon. Li presed ayat Koran avan desann. Enn selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Omar, si ti ena enn profet apre mwa, ti pou twa sa." Ki linn per? Tansion, li enn ipokrit. Tansion, zis laparans ki li pe montre Lislam, avek so bone, avek so labarb, so badiou. Ou dire zis sa, tansion, zis avek li lor mimbar. Zis sa tousel ki li mousalman la. Pa pe koz pou personn, hein? Pe koz pou Omar, Abu Bakr, bann ki nou bizin pran zot kom lexanp. Sa bann la pe per sa la. Se pou sa ki ena parmi zot dir, selwi ki santi li an sekirite depi lipokrizi, be li enn ipokrit. Selwi ki santi li an sekirite depi lipokrizi, li enn ipokrit. Ena parmi bann tabi'in dir kouma zot inn zwenn 30 parmi bann sahaba di Profet sallallahu alayhi wa sallam, pli gran kiksoz ki zot ti pe per, tansion zot enn ipokrit dan sa din la. Tansion zis laparans ki zot pe montre ki zot din Islam, andan zot pa tro dakor ar zot. Letan nou get explikasion ki li done, li dir, "Ya Rasulallah, kan nou avek twa, to explik nou Jannah, to explik nou lanfer." Vedir kan to koze, nou trouv Jannah, lanfer devan nou. Kouma zot trouv sa ek zot lizie? Non, inposib. Me kouma zot trouv sa? Kan pe koze, zot konpran li, zot fer li vinn dan zot krwayans, zot viv avek, vreman li exis sa. Sa ki zot pe dir, sa nou trouv li. Nou trouv Jannat, nou trouv lanfer. Zot pa trouv li ek zot lizie? Parski kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li poz kestion Jibril alayhi salam, li dir li, "O Jibril, kifer Mikail pa riye?" Li dir li, "O Muhammad, depi linn get lanfer, linn aret riye." Anz inn aret riye. Li dir, depi lezour ki Mikail alayhi salam inn get lanfer, linn trouv lanfer, linn aret riye. Al konpran ki linn trouve. Me isi, ser frer, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek zot, zot pe gagn lakonpreansion, zot fer sa konpreansion la desann dan zot leker, zot kone sa se zot krwayans, apartir de la zot viv avek li. Zot trouv Jannat, lanfer devan zot. Li fer enn lefe lor zot, wi, non? Li fer enn lefe lor zot. Me selman avan zot vinn sahaba, ki zot ti ete? Zot ti insan. Insan, dimoun. An dot mo, pou ena sa aspe insaniyat la dan zot, pou ena li sa, pou ena li sa. Ariv enn moman, li pou manifeste sa parski li enn insan. Demin, ki kalite pares gard to kapav pares gard, to bizin glise enn moman. To bizin glise, pa swet maler. Non! To enn zanfan Adam. To pa glise, be to pa zanfan Adam, ki sa? To bizin glise. Pa pe swete, pa pe fer dwa la. Me selman, lakoz to enn zanfan Adam, to enn insan. To pa kapav sape, ha? Be si to'nn konpran li pou twa, konpran li pou lezot osi alor. Linn glise, be enn prev ki enn zanfan Adam alor. Pa zis kan twa to glise ki to enn zanfan Adam. Li osi kan linn glise, li enn zanfan Adam. Sa kote insaniyat la, letan zot rant lakaz aster, zot bliye. Kisa ki'nn koz ar zot? Imam Nour Islam? Kisa ki'nn koz ar zot? Bann moufti, bann sheikh lor YouTube? Kone kisa ki'nn koz ar zot? Selwi ki'nn ariv ziska kot Sidratil Muntaha. Jibril alayhi salam dir li, "O Muhammad, kontigne, nou pa gagn drwa, mo pa kapav kontigne mwa." Get ziska ki nivo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn arive. Enn selwi ki kan li dan Makka, kan li dan Madina, li dir avek so bann konpagnon, "Ena enn roz dan Makka, avan mem ki mo gagn larevelasion, ti pe fer mwa salam." Kone kifer nou dir li, to fer li salam, si li pa reponn, mo dir stati. Lakoz enn kikenn ki pa bouz ditou, ki ou dir li? Roz. La, sa aksion la, sa parol la, li dir ou enn roz dan Makka, a sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pase, li fer Leprofet salam. Li dir, si zot mo amenn zot dan Makka, mo montre zot ros la. Montre zot ros la tou. Sa dimoun la inn koz avek bann sahaba. Ki kalite ou konpran la? Me selman sa kote insaniyet, kouma zot rant lakaz la ki arive. Perdi jannat, lanfer, radar la rode. Pa trouve. Lakoz devan mwa ena mo zanfan. Ariv enn nivo devan mwa ena mo tizanfan. Kone kan gagn tizanfan, zanfan fini, hein? Li rant dan iCloud. Met laba. Kan enn zour bizin li refer apel li, met li, tizanfan aster. Aster tou mo tizanfan. Pourtan, imam masjid ki pe koze la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor minbar. So de tizanfan, Hasan, Hussein radiyallahu anhu, pe galve. Li get zot kouma la. Pou li lor minbar, ki li pe fer, pe asize? Li fer khoutba. Li desann, li may zot. Li desann, li may zot. Answit, li dir, mo enn dimoun. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman dan zot bann zanfan, dan zot kas, ena enn tantasion, hein. Tante, ena nana. Me selman, ser frer, lesansiel ladan, ou pa pran li dan enn sel kote. Ou bizin pran li dan lot kote la isi. Lot kote la, se kwa? Inn ariv enn nivo kot bann sahaba pe montre nou ki kan koz ar zot, zot res li gagn lesans. Kone kan dife pe pran, va dir, pa vid lesans ladan. Ena enn kiksoz ki apel rouh, lam. Se limem ki gard bann kiksoz vivan. Kan mo res li gagn sa, dan bann ibadat ki mo fer, dan bann kozri ki mo ekoute, dan bann leson ki mo al swiv, mo res li gagn sa lesans la. La kanmem mo gard li dan galon. Kan zegwi inn vinn lor empty, mo kone omwin mo ena galon la. Me azordi, ser frer, mo'nn perdi lesans la, mo pena li ni dan galon. Sa mo gravite. Si bann sahaba pe per lipokrizi, lakoz omwin par lord Allah, zot inn ariv lor premie nivo la, sa inn tous zot, zot inn trouv jannat, lanfer. Me azordi, ser frer, nou pran li. Mo vinn jouma, imam tarde. Taler nou zwenn, wi. Kouma fini mo oblize tou. Mo vinn masjid enn tigit boner, ha. Mo santi mwa agase, mo bizin avoy mesaz. Sa mwa, ha. Imam pe koze. Taler mo reponn twa. Mo dan jouma la, hein. La koz, on dire zot divan, e la zot eparpiye, pa pou kapav tir portab la. Nou ki lor minbar, nou trouve komie, kan pe pase, komie par deryer pe fer lot laksion. Si moman ki nou ariv lor feeling pou ranpli tank la mem, letan ou get mo namaz, letan ou get mo namaz, kot la, kone Leprofet pa la aster. Nou oblize kontant nou ar sa ki nou ena. Be omwin mo'nn vinn jouma boner, omwin mo pe fer namaz. Eski mo resi ranpli mo tank la? Wi. Mo ariv kot Wazoukana, tank inn vid, bay. Bizin desann pouse. Pou mwa, mo pe dir ou la. Parski kan mo ti dan namaz mem la, mo imazinn tanto ki pou fer. Parski inn fini tir konfinnman, inn fini tir tou. Mo dan namaz la. Letan ou get mwa taler 4 er, mo ena pou al enn mayat. Lesans kabaristan se kwa? Gete kan ou fer alouda la, pa met boukou, hein, mo roz la. Tigit sa, sa ti lesans la. Sa mo pa resi pran la, la mwa. Limem ki fer tou la. Samem ki mo pa pran la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur, fazuruha fa innaha tudhakkirul akhirah." Mo ti pe anpes zot vizit kabaristan. Vizit li, li fer zot rapel axirat. Mwa osi, mo al kabaristan. Ki to al fer? Mo al aroz fler. Pa riye. Parski tou le dimans mo ale mwa. Hein, kot to ale? Kabaristan, hein, lerla. Bien bon. Selman fadial to'nn fer? An, bizin fer fadial pou kabaristan? Baya diam pa demande. Mo pe konpran mwa mem ki mo pe fer. Mo pe konpran, frer. Mo'nn fer enn plak pou met lor kabar mo papa sa. Hein, lerla, depi lor lalinn, bann la trouv so kabar. Sa kalite plak la to'nn fer, ki li profit kisannla alor? Get ki'nn ariv mwa, frer. Mo zet roti, mo pe manz papie. Mo pe konpran dinn mem la, mwa. Letan ou trouv mayet la vini, mo donn zepol, letan bann la pe antere laba touzour. E ki pou arive la, politik? Ki pou arive la, merkato? Mo dan kabaristan la, frer. Si ena ser kan pou ekoute, ou dire pa pe bien konpran. Dimann ou misie, dimann ou frer, dimann ou garson, kan al kabaristan, ki pase, hein, ki li pe dir la, pa pe tro konpran. Li pou rakont ou ki pase. Dir li koz pou limem, ki abitie fer dan kabaristan. Eski kan li pe gete, li pe resi ranpli so tank, ki demin li ena pou vinn la? Eski mo resi konpran sa la? Mo pa konpran, frer. Mo pa konpran. Parski la, la mo pe get ou la, mo pe get li a sak fwa, parski mo ena kot de bef pou al koupe la. Ki bef? Non, be, aster pou al koup mo por. Ah, ok. Ou'nn fini fer, wi, alhamdulillah, fini fer. Fini partaze tou. Pena plas dan friz. Hein. Me selman lesans la, lesans la, eski to'nn gagne? Kan Allah pe dir, ni so disan, ni so laviann pou atenn Allah, walakin, me selman sa takwa ki ena dan to leker la. Eski mo'nn santi mwa pli raprose avek Allah kan mo'nn fer kourbani, frer? Mo pe koz de zour de sela la, hein? Pa pe koz Ramadan la. De zour de sela, eski mo'nn santi mwa pli raprose avek Allah kan mo'nn fer sa kourbani la? Oubien mo trouv mwa ankor parey? Lesans de mo ibadat kote aster, frer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so konpagnon vinn avek li, dir li koumsa, "Inni la arhamu shatu an azbahuha." Ya Rasoulallah, mo gagn pitie pou sa mouton la pou mo koup li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "In rahimtaha rahimakallah." Si to gagn pitie pou sa mouton la, Allah pou ena pitie pou twa. Aster mo bizin al met ilistrasion devan ou. Kantite nou pena pitie pou zanimo la? Si pou zanimo pe dir nou ena pitie, frer. Mwa pe dir ou dimoun andeor, eski nou resanti nou ena pitie pou nou mama, papa zordi? Fason ki nou koz ar zot? Pe dir nou gagn pitie pou zanimo, eski nou ena pitie pou nou zanfan, pou nou tizanfan, fason ki nou koz ar zot? Si pe dir nou pou zanimo kan nou ena pitie, Allah gagn pitie pou nou. Eski nou ena pitie pou nou misie, pou nou madam? Kan li malad, kan li bien, kan li pe travay, li pe amenn kas lakaz, eski nou ena pitie pou li? Depar mo'nn pran. To'nn bien fer, to pran depar, to'nn ale enn sel ale selman. To pa'nn konpran ki depar to'nn pran. Mo pa resi amenn lesans de ibadat la. E pourtan, si bann sahaba, dan moman ki zot avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa tigit ki zot pran la, zot al perdi li kan zot rant lakaz. Be mwa, mo pe rapel kan mo'nn sot Jouma, mo'nn pran kiksoz. Ki mo pou amenn lakaz? Ki mo pou amenn lakaz? Dan ena goli, gagn bate sink. Dan pena goli, ki pou ariv to lekip? E kan ou koz kouma, we. Kone nou inpe dan merkato la, pena match, kan mem si ou pe rapel nou inpe. Li ape konpran boul la dan so zardin selman. Si bann sahaba, dan zot finn tann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot rant lakaz, zot santi zot ipokrit. Mwa, kan mo'nn santi mwa inn ariv sa nivo la, ki kot mo ete la, mo pe trouve mo dan ICU la. Parski mo pe fer ibadat, mo sot deor, li pena okenn lefe lor mwa, frer. Sa mo sitiasion. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, kan nou get, ser frer, parol ki Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir Hanzala, nou isi parey. O Abu Bakr, twa aster, ok, nou kit Hanzala pou enn moman. Nou vinn avek kisannla? Nou vinn enn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe malad, li dir, taler pou fer namaz pou ranplas mwa, dir Abu Bakr debout dan mo plas. Enn dign ranplasan d'enn profet. Sa Abu Bakr radiyallahu anhu. Kone kan imam ena pou sorti, li ap kan dir, sa ki lib vinn boner, taler dibout pou mwa. Non. Li bizin rod enn kikenn ki dign d'enn ranplasan d'enn imam. Dign ranplasan de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dir Abu Bakr radiyallahu anhu debout. Bann la dir li, ya Rasoulallah, Abu Bakr, li dir, wi, ya Rasoulallah, be kan li lir, nou pa konpran. Pa li pa konn so tajwid pa bon, non. Parski kouma li koumanse Alham, li zis plore dan namaz li. Sa dimoun la ki pe dir li santi li ipokrit la. Ya Rasoulallah, Abu Bakr, kan li lir, nou pa konpran. Li tro plore. Konbien fwa linn fer sa? Enn fwa, zis dan Ramadan, kan fer dua. Kan linn fer sa enn kout, kantite fwa li bizin inn fer sa pou ki bann la pe dir, ya Rasoulallah, li ou pe dir nou fer debout imam la, be nou pa pou konpran nanye. Li dir zot, wi, fer li mem debout selman. Sa dimoun la ki pe santi li ipokrit la. Mwa, ou le, letan ou dire ou tann dir, kan inn tann dir Dilip Kumar inn mor, so larm inn koule. E ou gagn sok. Ou gagn sok. E nou dir, ba Youssouf. Ou konpran la? So leker inn gro enn kout. Dan namaz selman so leker pa gro. Letan ou dire li al gagn bate lor sa dernie penalti la, la. Lerla ou dire leker la inn gro enn tigit. Inn fer tou sa la depi kalifikasion pou gagn bate lor final. Hein? Oh, sa tou sagrin. Me selman dan namaz leker la pa gro. Laba Abu Bakr radiyallahu anhu. Enn selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini tap so laport. Li dir, wi. Li dir, o Abu Bakr, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir mwa, pran twa pou fer hijra. Kone pou fer hijra, pou kit Makka la. Pa pou al dan loto, pa pou al lor seval galoup pli vit la. Bann la pe rod li pou touye. Pou to gagn enn bon konpagnon de vwayaz dan moman difisil, pran Abu Bakr radiyallahu anhu. Ser frer, Abu Bakr radiyallahu anhu get li, dir li, ya Rasoulallah, Allah inn dir mwa? Li dir, wi. Li plore. Li plore. Vedir kisannla so swa sa pou Abu Bakr radiyallahu anhu akonpagn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Kisannla so swa? Allah so swa. Allah so swa. Pe santi li ipokrit. Al konpran kot mo ete azordi, mo ser frer. Inshallah, lot semenn, dan deziem khoutba, dan vandredi, lot khoutba, nou kontign deziem parti de sa hadith la. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lord, ser frer. Li koumans par limem an premie. Li vinn avek bann anz, answit li adres avek bann ki ena iman par li dir, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. O Allah, fer nou vinn parmi bann ki vreman finn ena sa roh, sa lesans kan nou pe ador twa la, o Allah. Fer nou gagn li, pou ki, wi, nou kone kan nou pou al lakaz ki pou ariv nou, me pandan ki nou pe fer sa ibadat la, o Allah, fer nou resi gagn sa gou la. Atraver sa gou la, o Allah, fer nou gagn gou pou ogmant to ibadat. Parski to mem inn fer to profet ansegn nou pou demann twa ed pou dir, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. O Allah, ed mwa pou mo pans twa. O Allah, ed mwa pou mo amelior mo ibadat. O Allah, si twa to les mwa ale, o Allah, pa pou ena personn pou kapav ed nou, Allah. O Allah, san sa ibadat la, nou pa vo nanye lor sa later la. Kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah li dir, enn personn san ibadat Allah, li koumadir enn pwason andeor delo. O Allah, pa fer nou vinn sa kalite pwason la. Fer sa ibadat la vreman ena enn lefe lor nou, kelkeswa kot nou ete, afin ki vreman kan nou prezant devan twa, nou prezant kanmem, kouma Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, si mo kone Allah inn aksepte enn sijda depi mwa, mo ti pou swet lamor. Omwin nou kone enn sijda finn et aksepte opre de twa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.